creeping around like no one knows. Think you're so criminal. Bruises on both my knees for you. Don't say thank you. Oh please, I do what I want to do. So cynical. So you're a tough guy, like you really rough guy. Just can't get enough guy, just always a puff guy. So you're a tough guy, like you really rough guy. Just can't get enough guy, just always a puff guy. Tough guy. Just can't get enough. I'm that bad type, make your mama sad type, make your girlfriend mad type, might seduce your dad type. I'm the bad guy. Duh.
Toby. I've been hearing symphonies. Before all I heard was silence. A rhapsody for you and me. And every melody is timeless. Life was stringing me along. Then you came and you cut me loose. Was solo singing on my own. Now I can't find a key without you. And now your song is on repeat. And I'm dancing on to your heartbeat. And when you're gone, I feel incomplete. So if you want the truth, I just wanna be part of your symphony. We hold me tight and not let go. Symphony. Like a love song on the radio. We hold me tight and not let go.
24 dzień maja, amfiteatr w Ustroniu. Wczoraj wielokrotnie powtarzałem, że okno pogodowe na dzisiejszy wieczór jest zamówione i to ma rację bytu. W pięknym anturażu amfiteatru w Ustroniu serdecznie witają Karol Garncarz i Sebastian Szczerek. Szanowni Państwo, dzisiaj łączona gala Walcz i Pomagaj 12 oraz Silesian MMA 22 z walką wieczoru Mariusz Wach kontra Ryszard Raszkiewicz. Wiele pojedynków w różnych formułach. To, co opisuje Federację Silesian MMA czy Walcz i Pomagaj, to dużo lokalnych bohaterów, ale na pewno nie zabraknie emocji, nie zabraknie grzmotów, nie zabraknie walki do ostatniej kropli krwi. Na pewno zobaczycie ten piękny anturaż, o którym wspominałem, bo przy świetnej pogodzie, przy śpiewie ptaków witamy się dzisiaj właśnie tutaj z Ustronia. Sebastianie, jak się mamy w tym pięknym miejscu? Piękne miejsce, Silesian MMA gości tutaj po raz drugi. Byliśmy tutaj rok temu, pamiętam, że w tej klatce Krzysztof Włodarczyk starł się w rękawicach z Adrianem Aresem Błeszyńskim. Tutaj właśnie dobrze Karol zwrócił uwagę, że Silesian MMA i VIP to miejscowi bohaterowie ze Śląska, ale to również zawodnicy, którzy później wypływają na szerokie wody, bo jak wiemy z klatki Silesian MMA mamy wielu zawodników, czy to w Fejmie, czy w KSW, czy też w innych znaczących federacjach w Polsce, jak i w Europie. Zgadza się, Sebastian ma w 100% rację. Dla niektórych to jest pierwsze zetknięcie z oktagonem, z klatką. Dla niektórych jest to kolejny krok w sprawie zdobycia tego szczytu, który sobie sami ustawiają, będąc zawodowymi fighterami, tymi, którzy chcą po prostu rozwijać się jako zawodnicy, jako pięściarze, jako zawodnicy MMA. Przed nami naprawdę kilka ciekawych pojedynków, ale będą też występy artystyczne. Będzie tutaj między innymi Monika Kliś, będzie Kacper HTA. Także na pewno połączenie sportu, połączenie takiego artyzmu śpiewanego, więc dla tych, którzy dzisiaj licznie się już tutaj zbierają w amfiteatrze w Ustroniu, będzie to na pewno świetny wieczór. Tak, nie Dedis, tylko... oczywiście, nie mogę zapominać o Dedisie, to jest trójka naszych, a więc Kacper HTA, Dedis i Monika Kliś. To jest ta trójka artystów, którzy wystąpią dzisiaj dla nas. Tak jak Karol właśnie wspomniałeś, tu nie tylko będą emocje sportowe, ale również ta część artystyczna. Kacper HTA, czyli człowiek, który zawsze Artura Szpilkę wyprowadza do jego bojów w KSW. No i również Dedis, który tak samo ma wiele utworów dedykowanych pod sporty walki, i Monika Kliś, która swoim pięknym głosem zawsze tutaj czaruje na Silesian MMA. Ale przejdźmy może teraz do pojedynku. VIP 12, pierwszy pojedynek MMA Semi-Pro w kategorii do 68 kg. Artur Wiśniewski w MMA Familia Radzionków kontra Kamil Maszczak. Showtime MMA Bielsko-Biała, czyli Patryk Chrobak team kontra Artur Kornik-Sowiński team. Druga walka to już boks, kategoria do 61 kg. Szymon Czempiel kontra Mariusz Gumny, który już często gościł tutaj w klatce, czy Silesian MMA, czy VIP. Shark Top Team Bytom. Później mamy K1, kategoria do 81 kg. Dominik Chwaliński, Shark Top Team Bytom kontra Karol Kostka z Góral Żywiec. Także już na samym początku mamy tak przekrojowo MMA, boks, K1. Później przechodzimy znowu do MMA. Już to będzie walka w kategorii do 57 kg. Miłosz Sekret z Apeiron Częstochowa kontra Maksymilian Skrzypek. Showtime Team Bielsko-Biała. Później mamy K1, kategoria 89 kg. Daniel Ścierski z Warriors Katowice kontra Tyberiusz Botwina. Showtime MMA Bielsko-Biała. No i zakończymy galę VIP również pojedynkiem w K1, kategoria do 88 kg. Krystian Kasperek z CSW Wataha Skoczów kontra Rafał Sosna, Shark Top Team Bytom. No i później, Karol, nasze Silesian MMA 22, które zapowiada się znakomicie, a szczególnie ta walka wieczoru. Ale przed tym oczywiście inne pojedynki, które jeśli mógłbyś króciutko tutaj omówić, to będziemy Ci bardzo wdzięczni. Oczywiście, mimo że na samym końcu dzisiejszego wydarzenia zmierzy się Mariusz Wach z Ryszardem Raszkiewiczem, jest to łapane pod szyld Walcz i Pomagaj, bo panowie spotkają się tutaj w formule bokserskiej, ale to na samym końcu. Zaczniemy jeszcze oczywiście kilka pojedynków w MMA Semi-Pro, MMA zawodowe, więc lecimy po kolei, a więc Silesian MMA rozpocznie walka Sulejmana Romańczyka z Damianem Górskim, następnie Szymon Wuwer kontra Dawid Wizner. Te dwa pojedynki są w formule Semi-Pro MMA. I następnie Bartłomiej Mikołajczyk kontra Oskar Tyrcha. Będą też przerywniki, o których wcześniej wspominaliśmy, czyli występy artystyczne, a
Co-main eventem gali Silesian MMA 22 będzie starcie Adriana Dugaja z Shark Top Team Bytom kontra Dominik I Struzik. że tutaj wejdę Ci na chwilę w słowo, to będzie K1 w małych rękawicach, także dużo brutalności, dużo krwi, czyli to, na co czekacie, po to kupujecie pay-per-view. Zgadza się i zgodzisz się na pewno, Sebastianie, ze mną, że właśnie K1 małe rękawice to jest taka formuła, która wzbudza duże emocje. No w Azji ją kochają. One po prostu Championship już teraz powoli odchodzi od MMA i tylko właśnie te Muay Thai w małych rękawicach i K1 w małych rękawicach to jest ich priorytet. No i walka wieczoru gali Silesian MMA 22 to już jest starcie na zasadach MMA Pro. Władysław Pererwa kontra Daniel Malinowski. Władysław Pererwa to jest oczywiście Poznań, Czerwony Smok. Czy widziałeś, kogo tam ma w narożniku Władysław Pererwa? Mateusz Gamrot dzisiaj przyjechał. Nie. Mamy tutaj zawodnika, który puka do brami UFC. Zagadka. Zawodnik, który puka do bram UFC, Iwo Baraniewski. Nie. I mamy taką dwójkę, która odeszła z KSW, która bardzo chce. Jeden to Robert Ruchała, drugi to Jakub Wikłacz. Dzisiaj Są tu dzisiaj? Kuba Wikłacz jest w No to narożniku super. właśnie Bardzo Władysława fajnie. Pererwy kontra Daniel Malinowski, Oktagon Team Cieszyn. To jest walka wieczoru, jeśli chodzi o właśnie Silesian MMA 22, a cały ten wieczór tych dwóch gal dzisiaj będzie kończyło starcie Ryszarda Raszkiewicza z klubu Czarny Smok kontra Mariusz Wiking Wach. Rozmawiałem z obydwoma tymi dżentelmenami wczoraj, zmotywowani, chętni, podekscytowani przede wszystkim też tym anturażem i tym, co czeka na nich w klatce, więc będziemy bardzo wyczekiwać tego pojedynku. Ale Sebastianie, zanim już omówiliśmy waleczki, omówiliśmy naszych gości, to co będzie się działo dzisiaj w klatce VIP i Silesian. Co tam u Ciebie, bo ostatnio słyszę, że szalony reporter coś nie chce się z Tobą bić, a Ty byś tego bardzo chciał. Opowiadaj. Czy bym bardzo chciał po prostu, chciałbym... Bardzo byś chciał, ja wiem to. Chciałbym po prostu te jego słowa, że mi zabierano kanapki w szkole, udowodnić. Komu zabierano? Czy mi, czy jemu? A zabrał Ci najlepszym ktoś takim... kiedyś kanapki? Nie, raczej ja byłem zawsze takim koleżeńskim, że dawałem komuś, jeśli ktoś chciał, bo trzeba się dzielić w życiu. No właśnie, trzeba się dzielić. No, a u Ciebie jak tam z Darol Wenta walka? Bo tam widzę, że cały czas jest z dwóch stron duża niechęć u Was. Daro Pussycat wyjechał do Anglii i na razie sobie tam chodzi po Londynie, szukając i robiąc pseudotreningi. Jak ja widzę, jak on robi tarcze na przykład zawodnikom, to lepiej nie chodźcie do Darolwa na treningi, bo jeszcze sobie krzywdę wyrobicie, na pewno nie zrobicie formy, a może się to dla Was skończyć źle, więc na razie ten To pojedynek może tutaj w z klatce Darolwem. VIP-a z Darolwem byście się zmierzyli. Zobaczymy jak będzie z Darolwem. Darolew został przeze mnie wyzwany na pojedynek bokserski w ringu bokserskim, więc to jest ten gol, który trzeba osiągnąć, ale na razie uciekł do dzikiego Londynu i tam sobie chodzi po ulicach i tak jak mówię, udaje, że trenuje. No ale ten szalony reporter, myśli, że to jest całkiem realne, bo też była wzmianka ostatnio w Szalonym Tańculi w ich podcaście Shit o Tobie. Jak to odebrałeś? Ja po prostu odbieram takie słowa po prostu obojętnie, aczkolwiek tylko odpowiedziałem ze względu na to, że on chciał jakiś sztuczny konflikt między mną a Arkiem Tańculą. Ja do Arka absolutnie nic nie mam. No a co do Szalonego Tańculi, to wystarczy obejrzeć odcinek Krzysztofa Stanowskiego o nim. No i tam każdy już wyciągnie sobie wnioski, co to jest za człowiek. A co do mojej walki z nim, to wątpię, żeby kiedykolwiek, nawet za duże pieniądze, on się zgodził wyjść do walki, bo jak wiemy, jest mocny tylko w gadaniu, a jeśli chodzi o czyny, no to nie idzie mu to dobrze w parze. Także zobaczycie mnie na pewno 14 marca za rok, a gdzie, kiedy, no to będę na pewno informował na moich social mediach, ale wróćmy tutaj dzisiaj do Ustronia. Warto wspomnieć, że mamy galę we wrześniu MMA Attack 6. Tak. No i dzisiaj tutaj na razie Wam nie zdradzimy, ale będzie prezentacja dwóch zawodników, Trzech nawet już. nawet trzech już, Nawet trzech. którzy zawalczą na tej gali, a uwierzcie mi, są to mega potężne nazwiska. Mega potężni zawodnicy, także warto czekać, bo dzisiaj naprawdę ta niespodzianka, którą Dawid Kurtysiak będzie chciał, żeby tutaj po prostu Wam wyjawić, jest warta oglądania, a uwierzcie mi, to są zawodnicy, którzy walczyli kiedyś nawet i w KSW, także top liga. Zgadza się, a więc lećmy datowo. 13 września kolejna gala Walcz i Pomagaj w Myszkowie, następnie 27 września gala MMA Attack 6 w Opolu i tak jak wspomniał Sebastian, dzisiaj poznamy już trzech bohaterów, którzy wystąpią na tej gali w Stegu Arena w Opolu, a następnie 11 października w Chorzowie gala Silesian MMA 23, a więc teraz chwila letniej przerwy, złapanie oddechu Tak i jest. wracamy
na jesień. To są te 3 eventy, które są już zapowiedziane. Oczywiście, szanowni widzowie, serdecznie zachęcamy do tego, by kupować pay-per-view. Jeśli nie możecie być tutaj z nami, siemanko, witamy serdecznie. Jeśli nie możecie być... Cześć. Cześć. Jeśli nie możecie być tutaj z nami w Ustroniu, a na pewno duża grono z Was no nie jest z tych stron, więc zachęcamy do tego, by wykupić pay-per-view. Wszelkie informacje widzicie, zresztą tutaj macie napisane, z jakiego linku, gdzie to pay-per-view nabyć, by oglądać te emocje w klatce Walczy Pomagaj 12 oraz Silesian MMA 22. Dokładnie, dzisiaj naprawdę emocje sportowe na najwyższym poziomie. Warto kupować pay-per-view silesianmma.pay-per-view/stream.pl. Warto obejrzeć, warto kupować pay-per-view, no bo dzięki Wam tak naprawdę ten sport istnieje. Dokładacie cegiełkę do rozwoju MMA, kickboxingu i boksu w Polsce. Także co, Karol, zapraszamy serdecznie, no bo już niedługo pierwsza walka. Tak, ja też transmituję na swoim TikToku takiego szybkiego live'a. Big Dave jest tutaj z nami, dzięki. Fajnie, że jesteście, więc na różnych kanałach promujemy dzisiejszy event, bo naprawdę będzie co oglądać w klatce Silesian MMA 22 Walczy Pomagaj 12. Miała dzisiaj w co-main evencie walczyć Dominika Tajner, prywatnie partnerka Mariusza Wacha. Bardzo była załamana kontuzją, którą ją spotkała. Dzisiaj jeszcze też w temblaku na ręce nie może trenować. Miała tutaj mieć co-main event. No i czekamy, kiedy po raz kolejny zobaczymy, znaczy po raz kolejny. Dla Dominiki miał być to debiut, od razu debiut zawodowy, tego chciała Dominika. Ciężko trenuje od pewnego czasu, miała się tu dzisiaj w Ustroniu pokazać. To są też jej strony, bardzo blisko jest stąd do Wisły, a jak wiemy Dominika Tajner to córka byłego trenera i prezesa Polskiego Związku Narciarskiego, czyli Apoloniusza Tajnera. Więc to taka ciekawostka, miała być dzisiaj Dominika z nami, ale czekamy na jej występ, który na pewno nadejdzie. Tak jest, Agata Truskolaska, która miała być jej rywalką, również dzisiaj tutaj w Ustroniu jest. Mam nadzieję, że uda nam się zrobić też dużo wywiadów. I oczywiście zapraszam na kanał Za Ciosem, a także do Karola Garncarza na jego świetny kanał na YouTubie również. Zachęcamy oczywiście, by odwiedzać nasze kanały, nasze social media, bo dzieje się na nich dużo. Jest szansa poznać zawodników, którzy występują na takich mniejszych galach, a jak wiemy i na pewno zgodzisz się ze mną, że często na tych mniejszych, na tych undergroundowych galach są bardzo duże emocje, nieraz większe niż na tych największych federacjach w Polsce, więc naprawdę zachęcamy, by być z nami, a moich widzów zachęcam do tapowania, jak to prawidłowy TikToker powinien powiedzieć. Ja też tak mówię. Także co, my przekazaliśmy już wszystkie informacje, teraz tylko czekać na rozpoczęcie, na emocje w klatce, a oczywiście dzisiaj świetnym prowadzącym w środku oktagonu będzie Karol Tak. Garncarz, który siedzi właśnie tu obok mnie w studio, ale później będziecie mogli zobaczyć jego świetną pracę, jak tak samo na tych wcześniejszych galach, które miały miejsce w VIPA czy Silesian MMA. Tak, ja z widzami się częściowo żegnam, bo będziemy się widzieć na pewno z klatki. Dołączy do Sebastiana jeszcze Grzegorz Szulakowski. Grzegorz Szulakowski, który będzie z nim komentował. Ja też tu wskoczę na pierwsze pojedynki, by razem z Sebastianem pokomentować te emocje dla Was. Na razie za studio dziękujemy. Ja zmykam do klatki, bo już za moment w transmisji rozpoczynamy emocje. Do zobaczenia.
Dzień dobry, szanowni państwo z pięknego amfiteatru w Ustroniu. Witam, Karol Garncarz z tej strony. Będzie mi bardzo miło być głosem dzisiejszego wydarzenia, łączonego wydarzenia, jakim jest Walcz i Pomagaj 12 oraz Silesian MMA 22. Po raz kolejny, dzień dobry Ustroń, witam państwa! Przed nami wiele emocjonujących pojedynków w różnych formułach z walką wieczoru Ryszard Raszkiewicz kontra Mariusz Wach. Szanowni Państwo, dzisiaj w klatce Walcz i Pomagaj oraz Silesian MMA na pewno nie zabraknie emocji, na pewno nie zabraknie potu, krwi, walki do ostatniej kropli. Trzeba powiedzieć, że wszyscy czekaliśmy na dzisiejszy dzień, zamówiliśmy okno pogodowe, więc cieszymy się, że aura nam dopisuje i w tej pięknej scenerii możemy się oddać emocjom w klatce Silesian MMA oraz Walcz i Pomagaj. Dzisiejsze wydarzenie nie mogłoby się odbyć, gdyby nie nasi partnerzy i sponsorzy. A są nimi organizator gali, Fundacja Silesia, partnerzy i sponsorzy Monostal Silesia, Spa Psa, Pasja TV, MG Customs, kosmetyka samochodowa i Centrum Aplikacji Folii, RentTube, wypożyczalnia samochodowa, Beamer Kings, DBX Bushido, Lumaro Sport, CPS Cięciała Protection Services, Jack Cobretti, FHU for Cars Ustroń, Mirko Ustroń, terapia manualna Ali Nurbagandow, Wąsaty Drań, Deep Energy Conner Events oraz Browar 16. I ja teraz zwrócę się do zgromadzonej publiczności w amfiteatrze w Ustroniu. Halo, dzień dobry, pokażcie jeszcze raz, że jesteście. Czekamy wspólnie na wielkie emocje w klatce. Szanowni Państwo, zanim rozpoczniemy pierwszy pojedynek, chciałbym zaprosić do oficjalnej prezentacji wszystkich zawodników, którzy wezmą dzisiaj udział w łączonej gali Walcz i Pomagaj 12 oraz Silesian MMA 22. Cieszymy się, że jesteście tutaj z nami w amfiteatrze w Ustroniu. Ci widzowie, którzy oglądają nas za pośrednictwem naszych social mediów, zachęcam oczywiście do wykupu pay-per-view, ponieważ już wkrótce przejdziemy na płatne pasmo, a warto być z nami podczas dzisiejszego wieczora. Przechodzimy więc do prezentacji zawodników, których zapraszam tutaj do klatki, a was, droga publiczności, proszę o gromkie brawa i przywitanie każdego z tych fighterów, którzy wejdzie do klatki Silesian MMA! Dzisiejszy wieczór rozpoczną Artur Wiśniewski! Kamil Maszczak! Szymon Czempiel! Mariusz Gumny! Dominik Chwaliński! Karol Kostka! Miłosz Sekret! Maksymilian Skrzyp! Daniel Ścierski! Tyberiusz Botwina! Krystian Kasperek! Rafał Sosna! Sulejman Romanczyk! Damian Górski! Szymon Wuwer! Dawid Wisner! Bartłomiej Mikołajczyk! Oskar Dyrcha! Adrian
Długaj! Dominik Struzik! Władysław Pererwa! Daniel Malinowski! A teraz, szanowni państwo, przywitajcie bohaterów walki wieczoru. Gali Walczy Pomagaj 12 oraz Silesian MMA 22. Przed wami Ryszard Raszkiewicz oraz Mariusz Wiking Wach! To są bohaterowie dzisiejszej gali Walczy Pomagaj 12 oraz Silesian MMA 22. Amfiteatr Ustroń. Zróbcie jeszcze raz wielki hałas! Wszyscy zawodnicy są już w klatce, ale oprócz emocji stricte sportowych czekają nas również emocje artystyczne. Dzisiaj podczas tego wieczoru wystąpią dla was Dedis, Kacper Heta oraz Monika Kliś. Szanowni państwo, prezentacja jest już za nami, ale zanim rozpoczniemy emocje sportowe, czeka nas pierwszy występ artystyczny. Zawodnikom dziękujemy za to, że wskoczyli do nas do klatki. Czas na rozgrzewkę, bo już za moment pierwszy pojedynek, ale zanim do klatki Walczy Pomagaj będzie pierwsza dwójka zawodników, chciałbym, abyśmy gorąco, ale to bardzo gorąco przywitali naszą pierwszą gwiazdę wieczoru, którą jest już razem ze mną w klatce. Halo Ustroń, zróbcie wielki hałas przed państwem, Monika Kliś! Jabłko i grzech, tak musi być. Wojna i śmiech, zaraz po niej zieleń i brąz, płomień i dym, żebrak i król w koronie, słońce i krat, po życiu sen, światło i mrok, ramię w ramię, szampan i kac, po życiu sen i nic ci już nie zostanie. Daj mi tłoń, tak daleko port, gdzie dziś dom, gdzie ulica słonic. Aleją gwiazd, aleją gwiazd, biegniemy, Bóg drogę zna. Pod niebem gwiazd, pod niebem gwiazd żyjemy, a każdy sam. Pod niebem gwiazd, aleją gwiazd, biegniemy, Bóg drogę zna. Pod niebem gwiazd żyjemy, a każdy sam. Dziś potem tak, blues, potem blues, ping, potem pop, z przerazem zachód i wschód, dziadora, mróz, anioł i stróż idą w parze. Jabłko i grzech, tak musi być. Wojna i śmiech, zaraz po niej zieleń i brąz, płomień i dym, żebrak i król w koronie. Daj mi tłoń, tak daleko port, gdzie dziś dom, gdzie ulice słonic. Aleją gwiazd, biegniemy, Bóg drogę zna. Pod niebem
Dziękuję bardzo. Empty spaces, what I was living for, abandoned places. I guess we know the score. On and on. Does anybody know what we are living for? Another hero, another mindless crime behind the curtains. In the pantomime, on and on. Does anybody know what we are living for? Show must go on. Show must go on. Yeah. Ooh, inside my heart is breaking. My makeup may be flaking, but my smile still stays on. Whatever happened, I live it all the chance. Another heartache, another fake romance. On and on. Does anybody know what we are living for? I keep on learning. I must be woman now. I some be turning around the corner now. Outside the dawn is breaking, but inside in the dark I'm aching to be free. Show must go on. Show must go on. Yeah. Ooh, inside my heart is breaking. My makeup may be flaking, but my smile still stays on. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Szanowni Państwo, jeszcze raz wielkie brawa. Po raz pierwszy dzisiejszego wieczora wystąpiła dla Was Monika Kliś. Za nami prezentacja, za nami pierwszy występ artystyczny, więc nie pozostaje nam nic innego jak zaprosić Państwa oraz widzów na pierwszy pojedynek dzisiejszej gali Walcz Pomagaj 12 oraz Silesian MMA 22. A zmierzą się w nim. Jako pierwszego zapraszam reprezentanta MMA Familiara Dzionków. Przed Państwem Artur Wiśniewski!
pierwszego zawodnika w klatce walczy pomaga oraz Silesian MMA Artur Wiśniewski! A jego przeciwnikiem będzie reprezentant klubu Showtime MMA Bielsko-Biała. Przywitajcie przed państwem Kamil Maszczak! Maszczak melduje się już w klatce. Pierwszy pojedynek MMA Semi-Pro, limit wagowy 68 kg, a sponsorem walki otwierającej dzisiejszy wieczór jest wąsaty Drań. Szanowni Państwo, poproszę o wielki aplauz, bo przed nami pierwsza walka podczas dzisiejszej gali. Walcz i pomagaj 12 oraz Silesian MMA 22. Szanowni Państwo, w jednym momencie razem z Sebastianem chcieliśmy Rozpocząć tutaj komentowanie wydarzenia. VIP 12, pierwsza walka, Artur Wiśniewski kontra Kamil Maszczak. Panowie, na razie bardzo mocna wymiana tutaj w stójce. Mamy tutaj też i uderzenia i troszeczkę kopnięć. Bardzo ładny middle kick. widać, że zdecydowanie chcą tutaj walczyć, nie szukają jakiejś tutaj przestrzeni, aby unikać tej walki. Wręcz teraz świetny middle kick. Dlatego, tak jak wcześniej Karol powiedział w studiu, tu są walki semi-pro, ale naprawdę na tych walkach jest bardzo dużo emocji, ponieważ tutaj panowie są na początku swojej kariery i oni chcą się pokazać z jak najlepszej strony. Mieliśmy oficjalną prezentację, mieliśmy już pierwszy występ artystyczny Moniki Kliś. Teraz zaczynamy, przed nami pierwsza walka podczas gali Walcz i Pomagaj 12, Amfiteatr Ustroń. Trzeba powiedzieć, że pogoda dopisała, trzeba powiedzieć, że publiczność również dopisała. Mamy szczerą nadzieję na to, że będzie się dzisiaj dużo działo w klatce. Cały czas wymiana ciosów, narożniki podpowiadają góra, dół, dajesz, nie stawaj w miejscu, chodzimy. I to widać, że obaj zawodnicy biorą do siebie, bo mam wrażenie, że chcą się bić, chcą wymieniać ciosy między sobą. Dobry, lewy, prosty teraz, ale cały czas tutaj jest akcja kontra, nie ma nawet sekundy przerwy, te ciosy są wymieniane. Teraz trzeba powiedzieć, że
Artur Wiśniewski bardzo do przodu, tutaj Kamil Maszczak cały czas nieźle kontruje, naprawdę trudna walka dla sędziów do sędziowania, ponieważ mamy czyste ciosy, jak i kopnięcia z jednej, jak i z drugiej strony. Sebastianie, powiedz naszym widzom, jeśli chodzi o kolory spodenek, bo też nie mamy chyba tutaj podpisu, jeśli chodzi o... Tak, w żółtych spodenkach walczy Artur Wiśniewski, natomiast w tych takich zielonkawych Kamil Maszczak. Tak, to są dzisiaj kolory narożników, żółty i zielony, a więc tak jak słyszeliście, żółty narożnik Artur Wiśniewski. No i teraz zielony Kamil Maszczak mocno ruszył na swojego rywala. Artur oparty o siatkę, ale już wraca tutaj na środek oktagonu. Walka, bardzo ładny low kick w wykonaniu Kamila. No i Kamil celny, naprawdę Kamil wyprowadza te ciosy. Teraz przechwycił nogę, trafił. Artur na deskach. Ale pojawiła się też krew u Artura Wiśniewskiego, a więc pierwsze oznaki walki są widoczne na twarzy tego zawodnika. Tak, Kamil Maszczak mocno do przodu, który jest tutaj podbudowywany przez swój narożnik, czyli Patryka Chrobaka. Bardzo cenne i dobre podpowiedzi. Trzeba powiedzieć, że dzisiejsza gala Walcz i Pomagaj 12 oraz Silesian MMA 22 w pięknym amfiteatrze w Ustroniu. Naprawdę ta pierwsza runda może się podobać. Cały czas wymiana, cały czas Ostatnie ciosy. 10 sekund. No naprawdę tutaj, Karol, bardzo dużo się dzieje. Ta walka jest przepiękna, aż jestem ciekawy, co będzie w kolejnej rundzie. Jeśli panowie utrzymają takie tempo walki, to naprawdę już w pierwszym pojedynku możemy mieć pretendentów do walki wieczoru. Na pewno wysoko poprzeczkę rzucają nam zawodnicy, którzy właśnie mierzą się w pierwszej walce, a więc Artur Wiśniewski i Kamil Maszczak. Jest to starcie klubów MMA Familia Radzionków kontra Showtime MMA Bielsko-Biała. Pierwsza walka podczas dzisiejszej łączonej gali sportów walki Walcz i Pomagaj 12 oraz Silesian MMA 22. Oba narożniki mocno pracują, Patryk Chrobak i Artur Kornik-Sowiński. I ja pamiętam, że właśnie rok temu tutaj właśnie w amfiteatrze w Ustroniu i Artur Kornik-Sowiński i Patryk Chrobak skrzyżowali rękawice w formule pięściarskiej, a teraz obaj walczą po przeciwnych stronach tylko jako trenerzy. Pokazuję też zaplecze na moim TikToku, cały czas trwa relacja live. Witam wszystkich moich widzów, którzy dołączają, którzy zostawiają serduszka. Dziękuję Wam za to, bo też pokazujemy troszkę taki background, pokazujemy takie zaplecze, przepraszam, tego słowa chciałem użyć. Backstage, o, to Tak, było to słowo, dokładnie. którego mi brakło. Pokazujemy backstage dzisiejszej gali, więc jesteśmy na social mediach oczywiście Silesianu, ale również chcę dotrzeć do nowych widzów, aby wiedzieli, co tracą, nie oglądając tego wydarzenia i dołączyli do transmisji. Druga runda rozpoczęta, Kamil znowu aktywnie, low kickiem w łydkę. Zobaczymy w takim razie, jak przełożą na klatkę rady od swoich narożników obydwaj zawodnicy. Tak, Artur A trochę nic się tu nie spokojniejszy. zmienia. Nic się tu nie zmienia. Cały czas wymiana ciosów. Wymiana ciosów, wymiana kopnięć i naprawdę Kamil jest dużo bardziej celniejszy niżeli Artur. Artur trochę spokojny, nie może znaleźć sposobu na swojego rywala. Teraz trafia lewym prostym. Znowu lewy prosty w wykonaniu Artura. Kamil troszeczkę na wstecznym, ale on znowu wyprowadza wewnętrzny low kick. I znowu wewnętrzny low kick. No naprawdę Kamil Maszczak świetny ma ten background stójkowy. Trzeba powiedzieć, że szukają cały czas sprowadzenia bliżej siatki, a więc nie chcą się bić też na środku klatki. Cały czas dobry, bardzo dobry teraz middle kick ze strony Artura Wiśniewskiego. Tak, i teraz tutaj Kamil Maszczak troszeczkę zamknięty na siatce, właśnie dostaje middle kicka, ale te ciosy jakby nie robiły na nim wrażenia. Kamil Maszczak, jeśli Absolutnie. wyprowadza te kopnięcia i ciosy, to naprawdę jego rywal to odczuwa. Zresztą widać po obrażeniach na jego twarzy. Mamy sprowadzenie w wykonaniu Kamila Maszczaka. Pierwsze sprowadzenie dzisiaj podczas otwierającej walki na gali Walcz i Pomagaj 12 w Ustroniu. Już mamy teraz próbę wykluczenia ręki, już chyba jedna wykluczona, ale Artur wyjmuje ją. Tak, tu jest teraz próba skontrolowania całkowicie tej pozycji w parterze przez Kamila Maszczaka. Tak, próba znowu wykluczenia tej ręki, którą Arturowi udało się uwolnić spod nogi Kamila. Sędzia Jaruszka jest cały czas blisko tutaj. Obserwuje wszystko z bliska. No i teraz będzie chyba próba zakładania trójkąta, czy też raczej przejścia do
dosiadu przez Kamila Maszczaka. Cały czas bardzo ruchliwi, cały czas szukają. Teraz wykorzystuje to, że ma tułów swojego rywala bardzo blisko. Artur Wiśniewski próbuje nie dopuścić do Jest pozycji półgard. z góry. Jest w półgardzie, ale tu może być za chwilkę dosiad. Zobaczymy, czy ta noga zostanie uwolniona. Cały czas trwa pierwsza walka Gali Walczy Pomagaj 12. Na razie na otwartym paśmie. Zachęcamy do zakupu pay-per-view, aby być z nami podczas dzisiejszego wieczoru. Przed nami 12 pojedynków w różnych formułach, w pięknym amfiteatrze w Ustroniu, więc mamy szczerą nadzieję, że tu będzie się działo, ale teraz ma pełny dosiad. Tak jest, ground and pound. Ale ratuje go, mam tutaj na myśli oczywiście Artura Wiśniewskiego, bo rozpędzał te swoje ręce Kamil Maszczak, a więc uratowała go. No i tutaj widzimy, że Artur Wiśniewski, Dźwięk rundy. schodząc do narożnika, naprawdę bardzo ciężko oddychał. Tak, No i w tej trzeciej widzimy tutaj rundzie powtórkę, jak wyglądało to sprowadzenie. Świetnie obniżył pozycję, wykorzystał. w tej trzeciej rundzie, jeśli Artur Wiśniewski naprawdę nie zmieni czegoś w swoim gameplanie albo po prostu jakiś czysty, mocny cios nie ulekuje na szczęce rywala, to naprawdę będzie miał bardzo ciężko przechylić losy tego starcia na swoją korzyść. Trzeba powiedzieć, że ostatnio troszkę kapryśna była pogoda, trochę deszczu, troszkę wiatru, ale na szczęście zamówiliśmy tutaj okno pogodowe, jeśli chodzi o Ustroń. Piękna pogoda dzisiaj w amfiteatrze w Ustroniu, naprawdę świetnie się dzisiaj tutaj czujemy, delikatnie zachodzące słonko, no i przede wszystkim wielkie emocje w klatce. Już za nami 2 z 3 rund, jeśli chodzi o pierwszą walkę na Gali Walczy Pomagaj 12 w Ustroniu. Za chwilkę rozpoczniemy trzecią rundę. Zawodnicy już są gotowi. Sędzia patrzy, czy klatka została zamknięta. No i rozpoczniemy naprawdę ostatnią rundę w tej pierwszej walce Gali Walczy Pomagaj 12, która jest mega emocjonująca i przynosi nam naprawdę dużo akcji z jednej, jak i z drugiej strony. Tutaj uspokaja narożnik Kamila, bo ponieważ prowadzi tą walkę, że nie musi tutaj gonić. I widzimy, że Kamil naprawdę bardzo spokojnie, ale mocno trafia lewym prostym swojego rywala. Piękny middle kick. Tak Siadło. jest, lewy prosty poprawiony middle kickiem. To jest naprawdę, widzę, skuteczna broń ze strony Kamila Maszczaka. Tak, naprawdę potrafi łączyć te akcje pięściami i z kopnięciami. Bardzo dobre wyszkolenie kickbokserskie tutaj prezentuje nam Kamil Maszczak, Showtime MMA Bielsko-Biała. Kilka lewych prostych doszło do twarzy, do nosa zawodnika. Po raz kolejny Maszczak trafia swojego rywala na twarzy Artura Wiśniewskiego. Pojawiła się krew, to na pewno deprymuje, to na pewno wybija z rytmu zawodnika, gdy czuje, że coś tam cieknie z nosa. A jak wiadomo też nos jest bardzo bolesnym miejscem, jeśli chodzi o te uderzenia, ale mam wrażenie, że nie powstrzymuje. O, świetny piękny prawie high kick w wykonaniu Kamila Maszczaka, ale to siadło. Ja mam wrażenie, że na sekundkę przymrużył oko Artur Wiśniewski. No ale Artur Wiśniewski pokazuje się tu naprawdę niesamowitym charakterem, niesamowitą siłą do walki. Ten chłopak naprawdę jest jak z kamienia, dostaje, on cały czas stoi do przodu, także naprawdę ogromne serce do walki Artura Wiśniewskiego, którego prowadzi sam Artur Kornik-Sowiński. Trzeba powiedzieć, że ta trzecia runda walki otwierającej na Gali Walczy Pomagaj 12 w Ustroniu naprawdę pełna emocji. Zobaczymy, czy teraz w tych ostatnie 1,5 minuty zostało dla Artura Wiśniewskiego. Czy będzie próbował jakiejś specjalnej techniki, czegoś, co pomoże zakończyć mu ten pojedynek przed czasem, bo prawdopodobnie, patrząc też na przebieg tego starcia, przegrywa tę walkę, więc zobaczymy. Ostatnie sekundy, zostaje dokładnie minuta do końca otwierającej walki na Walczy Pomagaj 12 w Ustroniu. Jest to, co zapowiadałem w klatce, to, co zapowiadaliśmy w studio, czyli emocje, krew, pot i łzy, a więc wszystko to, co lubią kibice wszechstronnej walki, wręcz Mixed Martial Arts. Mamy przeniesioną teraz walkę tutaj do parteru. Kamil Maszczak znowu z góry. Tak, Artur Wiśniewski. jest to świetna okazja, by po prostu przetrzymać te ostatnie pół minuty, które zostały. Nawet widać, że
powoli może dąży do tego, by przejąć pozycję z góry, ale na razie liczy na to, że po prostu skończy się czas i ta walka zakończy się po jego myśli. Zobaczymy teraz, jak te ostatnie sekundy, bo na pewno będzie szukał jakiejś ekwilibrystycznej może techniki na koniec Artur Wiśniewski z narożnika żółtego. Artur Wiśniewski zdecydowanie tutaj przegra na punkty, także decyzja sędziowska brawa będzie dla obu formalnością, zawodników. ale tak jak Karol powiedział, wielkie brawa, niezłomni wojownicy naprawdę zawalczyli tutaj tak, jak tego się spodziewaliśmy. Piękne otwarcie gali w Ustroniu. Walcz i pomagaj 12. Za chwilkę przeniesiemy się do oktagonu, gdzie oficjalny werdykt pierwszego pojedynku przeczyta komentujący przed chwilką dla Was Karol Garncarz. A teraz możecie zobaczyć najlepsze akcje, które miały miejsce właśnie w tym pojedynku. Przenosimy się powolutku do oktagonu. Szanowni Państwo, za nami pierwszy pojedynek podczas łączonej gali Walcz i Pomagaj 12 oraz Silesian MMA 22. Zanim poznamy oficjalny werdykt sędziowski po 3 pełnych emocji rundach, jeszcze raz, szanowni Państwo, wielkie brawa dla tych zawodników, którzy otworzyli dzisiejszy wieczór walk. Po pełnym dystansie sędziowie tego pojedynku byli zgodni. Starcie otwierające dzisiejszą galę Walcz i Pomagaj 12 zwycięża Kamil Maszczak! Showtime MMA Bielsko-Biała. Prosimy o wręczenie pucharu, który wręczy przedstawiciel firmy Wąsaty Drań, który jest sponsorem starcia numer 1. A zwycięzcę walki proszę o pozostanie ze mną. Zakończyliśmy właśnie teraz darmowe pasmo na YouTubie, a ja zapraszam wszystkich do wykupu dostępu do gali pay-per-view na stronie silesianmma.pay-per-view/stream.pl. Widzicie dokładny adres na ekranie na samym dole. Przed nami 11 ekscytujących pojedynków. 5 na gali Walcz i Pomagaj 12, a także 6 na gali Silesian MMA 22 z walką wieczoru, w której zmierzy się legendarny Mariusz Wach i Ryszard Raszkiewicz. Zapraszam do wykupu pay-per-view. Widzimy się już na